Greetings, Arunachal. Once again, we welcome you to Eastern Post. And today, on 9th of February 2025, the first ever GB Customary Court Seminar of East Siang District is to be held here in Pasighat, wherein Deputy Commissioner Tai Tagu, as a chief guest, and along with Advocate Okom Tamuk as a resource person, will also be joining the program. So, viewers, regarding more updates on this, stay tuned with Eastern Post. Block em yebona kídínge. Ngolu banggo dulu, kintu block em mokone. Mongu, Mebo belok Mongu belokke president. Yego Banggo elokke president, Koyu sir, secretary. Delok rome Bosing Banggo lokke president and secretary. Ya, Takar Tabun, Bomne, akon he Tarik Tali, Yogo. Mote rute lokke him kobor pala, deke koi ngolu gam pila toya dun, demai tatkili dun kata topo. Delok romem, Tambuk elokke, municipal yana, Parbuk elokke, gam. Nolu kensi pename, hekol no, gambura de hekola, gamburi de hekol. Ai, the first no question em isi toka, hekoi ngolu. Umyeme, melo konoke British somoy lo appointment style de magaila, hupak ke latest Arunachal Pradesh Civil Court Act, Assam Property Regulation Act me amendment igai langkula, atuame, epo benna konem, ege benna konem, omjun ne isimo gai langkula, kampo pe melen kunam hok agom suru sempe lagi. De idung, holo nolum clear cut apitung, GB, HGB, bura kolang buri ko kadung, de mime milo. De amendment 2021 dol irong pe nolu order. Ensilang. Nolu kebalo kakai means nolu delok longe delokke ila judge. Supreme Court bottel delokke High Court delokke District Session Court delokke Civil Judge Senior Division delokke CJM ila nolu last. Delok nolu imang adape, EDC sir tasidung, be, ingko kídarem, be executive magistrate kídarem la, CO, EAC kídarem appoint toi, hupak de kakumang. Direct lower court umyeko nolu. Hiloke hidunai. Nolu lower court lokke last, nolu lokke na court surudu. Delok legape, dolu lok ansan sana kebang, pionam, donam, momin, demin, penmin, demin, atu takameme, nolu lokke case surudu. Yeme, nolu musipe lagi mang, ngolu hiloke lokke gambura gamburi bat, nolu lower court lokke lowest judge. Ami hi komti do, idokom. Komti do kom nolu mungo he enam kamang deke ngo mungo mang. Nolu atel atel de nolu ngem represent do. Iname de nolu hok Adi Bane em represent na adu. Delokke noluke gam bura kídínge ngoke nolu request. Delokke noluk ifename. Nolu government kídínge, government e migom ko ala ma order ko a iye milo, DC e biye milo, ngoluk circle officer e biye milo. Delo nolu migo, nolu attend rupe lagidung. Abu de attend ye hono no de rupe lagi, mang no responsible kadung. No free mang. Nolu kídíng, nolu olkom, ekum lokom head inam de tu toklip dung ai. Ang au edi tu atu ko edi, ka edi yen, no ba di muidu de. Au e tu murkong kona be de, ya igom 1000 ko bilai ka, 2000 ko bilai ka, be idokom. No ma de au ma ala buluk dorkar ka edi yen, 1000 kona de 500 ko di bikan don, ma 300 ko di bikan don, 1000 ko di bikan don. Deke naki hai, noge, noluk action de, noluk agerinam de, takam lok ngoluk Adi holo, future lega ekom, mane ageradu. Nolu huak ke lega air man. Ma ngo him ami him table la luto e. Akon him ngo lujun bito, akon him ngo lunyok to e milo. De ngoluk system em fail do iye, system em fail ye milo, takam em fail ye ku. Karon, nok post dem kom no duyar maye, ngok DC post dem kom ngo duyar maye. Akon em duye ku. Nok gaonbura post dem kom loko nama mie duye ku. Iname delo dudola no responsible agere ife lagidung. Sir, so today's program was held with the Gaonburas from all over the three districts, yeah, East Siang, Siang, and Lower Dibang Valley, yeah, consisting of overall 10 blocks. And sir, you were present as a chief guest in the event. Yeah. And what do our DC have to say about today's the Gaonbura seminar and the 1945 Act, which was passed by the Assam government with regard to the protection and powers of the Gaonburas? I just give them to strengthen the institution of Gaonbura, and that's very important. And the Gaonbura should play, give justice to the people. That is another important issue. And then these days, Gaonbura is also the lower court. So that justice, giving of justice to the people is a must. So that they have to play that very well. And sir, will there be any measures taken by you to protect the power and authority of the Gaonbura? There is the Act, 1945 Act, which protects, but will the DC and take the measures? And if you take the measures, how will the measures be taken? Actually, see, the DC is under the government, and government is taking care of all the rules and regulation. And I have to strictly follow the government direction because as a DC, I cannot make my own rule. Yes, sir. Sir, we see that the relevance of the Gaonburas is in question. Maybe in the coming years, it will be in the question, the relevance of the Gaonburas. So, personally, as the local functionaries, the Gaonburas, by the DC, will we see, like, the government is protecting, there are laws and sections protecting the powers of the Gaonburas, but will the DC personally take any measures? See, the institution of Gaonbura, especially, I think it will continue to grow. In the far-flung areas, Arunachal is a, most of the areas are very difficult areas where you don't able to reach the administration also, administration is far away. So the Gaonbura institution is giving a delivery of justice to the people. So that's why even government is paying them an honorarium, because, for an example, the institution of political interpreter, PI, has been no longer in existence, but the Gaonbura institution government is also encouraging, and it is encouraged because delivery of justice to the people at all area is difficult without Gaonbura. Yes, sir. So, sir, very, very interestingly, in your speech, you mentioned that the justice delay is a justice deny. So, how do you associate the philosophy behind it and interconnecting to the village Gaonbura system? See, with due regards to the court also, but in Gaonbura, because it is delivery of justice is done within a 2 or 3 days. So in spite of sometime you may feel injustice, in that case you can appeal, but they give the justice at the fast speed. And in our court, it will take years together because of the evidence, because of many other things. So there, even the court is trying very hard to give a justice at the first rate, but it is also not possible as they feel. Gaonbura, it is a delivery of justice is very fast. Sir, पहले तो welcome to Eastern Post. तो सर, हम जानना चाहेंगे कि एक्चुअल में जो कस्टमरी लॉ होता है, वो क्या होता है, and then how does it work और cope up with the modern justice system? वो कैसा काम करता है modern justice system से कोप अप करके? मैं ऑलरेडी बोल चुका है कि modern justice system में जैसे कि कबांग ना, जो कबांग जो है हम लोग का जो कस्टमरी कोर्ट का एक फोरम है, इसी में जितना जो थेफ्ट, रेप, डकैती and then civil dispute, entire उसी में सेटल किया जाता है for the speedy trial के लिए, before going to the regular court. So this is Kabang system. So Kabang system means itself is the court, the lowest court. तो सर, हमारे जो ईस्ट सियांग में जो ट्रेडिशनल कोर्ट्स होते हैं, वो कौन से रूल्स को फॉलो करते हैं? क्या आप उसके ऊपर में थोड़ा सा बता सकेंगे हमें? तो ईस्ट सियांग में जनरली जो रूल्स जो फॉलो अप करता है, that is as per the Amendment Act of the Arunachal Pradesh Civil Code and then the Arunachal Pradesh जो Assam Frontier Regulation Act 1945, उसी में चलता है। सर, जो उसमें specific extra law नहीं होता है। जैसे कि अभी बोला है जो कि Adi Agom, Adi Ayon, Adi Agom, Adi Kebang Ayon, Adi Kebang Ayon जो इसमें जो which is not approved by the law legislative authority of the state government, वो नहीं चलता है यहाँ में। क्योंकि लेकिन उसमें कुछ बहुत फैक्टर दिया गया है कि फाइन उतना में लेना है, फाइन, जैसे कि उसमें जो प्रोसीड्योर होता है, कबांग को कैसे कंडक्ट किया जाता है, उसको नहीं लिखा है। उसमें स्पेसिफिक किया जाता है कि कैसे फाइन लेना है, फाइन कितना में इम्पोज करना है, उसी को लोग कंसंट्रेट किया है। लेकिन वो किताब जो है, वो अप्रूव नहीं है। It is only drafted by the some specific person, authorized by the Adi Baane Kebang. And then Adi Baane Kebang itself is then CBOs, NGOs, which is registered under Society Registration Act. तो वो तो हमारा जस्टिस रेगुलेशन को वो लोग कोप अप नहीं कर सकेगा, क्योंकि उसमें जो अमेंडमेंट एक्ट में, AFR Act 2023 में clear cut section 3 को अमेंडमेंट किया गया है कि village council authority, including territorial authority, inter village territorial authority, and then apex council. Apex council means Bogum Bokang Kebang. तो उसको हमारा GBs, जो authorised GBs, appointed GBs, उनको कंडक्ट करने के लिए अमेंड किया गया है। तो उसमें सवाल नहीं बनता है कि उसमें कैसे वो लोग ABK घुस गया, वो तो नहीं घुस सकता है। और घुस भी गया तो that is unauthorized, which is illegal ab initio. यही है लॉ। जी सर, तो सर, जो कस्टमरी कोर्ट्स होते हैं, उसके लिए क्या कोई, मतलब, अलग से कोई ट्रेनिंग या फिर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है क्या? हाँ, जरूरत पड़ती है। That's why आज का जो सेमिनार है, जो आज का जो सेमिनार है, जो कस्टमरी कोर्ट का जो लोअर कोर्ट, जो GBs जो है, एसोसिएशन जो है, ईस्ट सियांग एंटायर यहाँ का जो periphery of the East Siang district का, जो कुछ लोग उधर से सियांग डिस्ट्रिक्ट से भी आया है, वो लोग वॉलंटरीली अपना से ऑर्गेनाइज करके हमको इनवाइट किया गया है, being a legal adviser, कैसे करना है, कैसे कबांग को कंडक्ट किया जाता है। क्योंकि उनको तो गवर्नमेंट नहीं बताया गया कि ट्रेनिंग नहीं दिया गया कि कबांग कैसे कंडक्ट करना है और कौन सा लॉ को इम्प्लीमेंट करना है वो लोग कस्टमरी कोर्ट में। उन लोग को स्पेसिफिक गवर्नमेंट से तो कुछ एड नहीं आता है, वो हम लोग वॉलंटरीली अपना से करता है। You being the legal advisor, आपके तरफ से आप जो ट्रेडिशनल कोर्ट्स है, मतलब, उसके रिगार्डिंग पे आप कुछ अच्छे तरीके या फिर गुड, क्या बोला, अच्छे तरीके आप कुछ बताना चाहेंगे? मैंने अभी डिटेल में बता दिया, आपने सुना होगा कि अभी से और पहले से ये तो चलते ही आ रहा है। अभी से जो कस्टमरी कोर्ट जो है, हमारा जो lower court apex body है आदि का, तो जुडिशियरी पार्ट को other than appointed GBs, which they have been appointed under section 5(1) of the FR. तो उसमें जिसको अपॉइंट किया गया है concern deputy commissioner ने, as per law, वही है authorized person judiciary part को चलाने के लिए, but not those that NGOs handled by the ABK। उन लोग ये नहीं चला सकेगा, क्योंकि अमेंडमेंट एक्ट में, I have already told you, section 3 में clear cut specified किया है कि जो three elements of the Kebang system, including apex, उसको सिर्फ GB appointed ही चलाएगा। तो अभी दिखाई दे रहा है कि Bogum Bokang Kebang, which is apex in our traditional Kebang system, उसको ABK तरफ से अपॉइंट किया जाता है, president, secretary, which is not authorized, वो तो इलीगल है। वो सिर्फ GB ही चलाएगा। तो इसके लिए हम लोग DC sir को लिखेगा, will write to the Chief Secretary also। ये सब गलती चल रहा है अभी एडमिनिस्ट्रेशन। तो पब्लिक का अवेयरनेस होता है, नहीं हुआ है। तो आज मैंने बता दिया उन लोग को, आप लोग खुद है। तो कुछ यही एक्स्ट्रा जो which is not authorised, कुछ बुक चल रहा है, Adi Kebang Ayon, उसमें कंफ्यूज कर दिया हमारा GBs को। तो वही कंफ्यूज का वजह से आज हम लोग क्लियर कट कर दिया कि वो बुक नहीं चलेगा, आपका बुक ऑलरेडी यहाँ में 45 रेगुलेशन में। और अमेंड भी किया गया है, 2021 को किया गया है, 2022 को किया गया है, एंड then 2023 को latest, specially for the Frontier Regulation है। उसमें क्लियर कट लिखा गया है कि उसमें तो ABK, ये सब आयोन किताब, उसको मेंशन नहीं किया गया है। Authorized by the GBs, they are all and all। तो इसको हम लोग DC साहब को लिखेगा, गवर्नर साहब में मैसेज भेज देगा कि उसको फिर अमेंड करना है, क्योंकि इसमें रॉन्ग ट्रेंड चल रहा है कि community based organisation judiciary में एंटर होके कुछ अपॉइंटमेंट दे रहा है और केबांग सिस्टम चला रहा है और पब्लिक को जस्टिस नहीं मिल रहा है। Actual authorised book है, तो उसके ऊपर आप थोड़ा सा बता दीजिए, मतलब बुक का नाम, ताकि लोग और कनेक्ट कर सके। Assam Frontier Regulation Act 1945। तो वो जो बुक जो है, Government of India Act 1935 में, उसमें वो लोग कोट करके frontier regulation act को 1945 में किया गया कि उसको अरुणाचल गवर्नमेंट अडॉप्ट किया है। तो based on that 45 Regulation Act Amendment Act भी हुआ है 2023 को, when retired officer Onit Panyang, Law Commissioner, उसका समय में अमेंडमेंट किया गया है। तो उसी में तो क्लियर कट ये हमारा GBs को पावर दिया गया है कि बोगुम बोकांग केबांग को, apex traditional council को चलाने के लिए। तो फिर इसमें कैसे घुस गया ABK? I am surprise। तो उसी का सेमिनार है। तो आज तो क्लियर हो गया, सब GBs लोग भी मालूम हो गया कि उन लोग का पावर को छीना गया है एक community based organisation. That was the confusion. Ya, noluke introduction em viewers me bibi. Airu do ngoke amine Kalom Lego. Ngo Mongu Bango ngoluke Gaonbura Welfare Association noke president e. Doolunge Serame. Iname siloke ngoluke so pebo inam sim kaala anla ngo bajeru ko ape asengkai, memo sukai. Supak keloke hikena ngoluke hiloke agere kebang sim irongem, lecture em tarongem, advocate lo agom tarongem, ngolu kebang ikupenam kom aungkon pe ikupe lagi emla ngo silo ape gekaku. Delokke melam lokom ngoluke aka ayon sime ngolu mepakla mang idokom, silo ngolu tanname, aka ayon sime, nolu idokom, aka emla anmapeka, customary law emla anmilo delo age soraye, emla ngolu tatpadung, kuinam ngolu dekepe adunge, abu dena aka akam atidune, ngolu aka anmang customary law emla ngolu adune. Iname siloke ngoluke first kera lompe East Siang GAM seminar kebang sim ngo kaala aseru mengkanamoko sa airu do. Ya, nok amin? Ngok amine Okar Megu, de doolunge Motume, de ngo Motum loke SGB pe idung, de ila delokke ngoluke Mebo Bango loke ingkope president pe idung, GAM Association president. De hiloke lagang koe, gathering ke lagang? Siloke gathering ibomnam lead seminar 9 to 2025 longe so ngolume East Siang hokke GAM Association eme sikepe seminar ko ibonam sim airupe míído, kapila ngolu district district lo ba block block lo keling kebang idu hitokem angu angu pe ipe ire hula idung iname dem leko bosula dope Assam Frontier Regulation Act em ngolume ngoluke advocate e ngolume hiloke pobolu boname me tatge mengge langkula aipe sim ngolu gam hiloke amanem kom pobolu bosulangkula ngoluke keling kebang idu hitokem sikepe idokupe emla airupe míído. Viewers em nokka introduction em bibi. Doctor Takeng Taggu, ngo GB Diking Pasighat. Ta hiloke gathering ke legang engkue? Hiloke gathering legang e, ngoluk GB e, totally engkuem din ipalagidun, engkuem din mepalagidun, dem airupe kennam legape hilo seminar em idung, aru dem inam reason de hol, 2021, 22, 23 holo bojérungko Government of Arunachal e GB legape bojérungko niyom nitiem ilen bitung dem ngolu gam mane alum yange kenmanam lega him seminar em ibodung. The 1945 Act em anyongko lukan bi. 1945 Act delokke modification ila delo lapang nameke kom kakai. Deletion eke kom kakai, and deke addition ikunam kídíngem lapang namem kendung kintu lapang namem te kisumane abu de kenmang, iname addition inamem kom abu de kenmang. Delok lega seminar him takamem gokdum hito. Hi noluko first ever seminar a, 1945 Act em introduce la hilo gambura ke power em highlight to. The DC kom nolum lower court pe lukan bito a. The noluke aage jaake noluke judgment em kapekesa nol right use lo lain. Ma hupak tu ngoluke lo lower court clearly kanun judiciary ke ngoluke ngai ingunye, ngoluke ngai ingundung, ngoluai village authority e. Gam de all in one emdokom aiye, gam de police pekom iladung, aru gam de advocate ke jaga belokom lower court bel ager idungku, amena advocate pe idung delokke gam de justice em mane dilaina. Takamem kabom dola justice lok declaration em ibonam legape, and amie 1 lakh expenditure ekolo 100-200 lok jaisa bhi case em kadola agomem lubope lagido dena gam ke. So viewers, while the program, along with GBs from all around East Siang, the GBs from the nearby regions like Dambuk and Ruksin also showed their presence throughout the program. And this event aims to promote its motto saying, "Progress with law, enlightening the society." So this was it for today. Till then, for more such updates, stay tuned with Eastern Post. This is reporter Niye Riba, along with cameraman Gaman Noka, reporting from Eastern Post.